Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalbegipa video-na. Da·alni video-de ian maikai an·chingara update ong·gijagipa application-ko banoniko download ka·gen. Iani gimin da·alni video-de na·simangna anga ra·baha. Dakemna na·simang video-ko namnikgenchimode like ka·atbo aro gital mande ong·genchimode na·a channel-ko subscribe ka·e donatbo aro na·a ia video-ko niengon mobile screen-o niengon full screen on ka·esa nibo, unosa nang·na pingchenge nikjawa. An·ching video-ko joljol start ka·na. Dakemna da·ode an·ching mobile-ni screen-o sajok. Dakemna da·ode na·a skanggipa nang·ni phone-ni My Vidmate-ko download ka·e ra·chengbo, open ka·atbo. Open ka·atani ja·mano na·a App Store-ona re·angbo. App Store-ona re·baani ja·mano 9Apps-ko na·sima nikenggen, uako download ka·atbo. Dakemna iana open ka·atani ja·mano angode download ka·ani gimin open dake mesokenga, na·simang iako download ka·e ra·bone. Iako download ka·a ra·mani ja·mano install ka·bo, dakemna 9Apps-ko na·a open ka·atbo. Open ka·atani ja·mano da·ode na·sima nikengjok, ia gimikkon iano 9Apps-o man·kuenga, update ong·gipa ong·gijagipa gimikkon iano man·enga. Na·simang ianiko download ka·na gita man·gen. Bilongen nama aro dingtang dingtang game-rangkoba iano update ong·gijako gitcham gitchamrangko man·enga. Apps gimikkon iano update ong·gijarangko man·a. Na·simang ianiko download ka·na gita man·gen. Da·alni video-de iasan. Dakemna na·simang video-ko namnikgenchimode like ka·bo aro gital mande ong·genchimode channel-ko subscribe ka·bo, na·sima sakantikon mitela.